Arkadaşlar. Bugün bir Play-Doh'dan bu görmüş olduğunuz Master Miniş'e kıyafet yapacağız. Tabii öncelikle bir Play-Doh'ya ihtiyacımız var. İşte bu. Ben mor renk seçtim. Dilerseniz siz farklı renkler seçebilirsiniz. Tabii ki bunları kesip ve çıkartmak için de kullanmamız gereken malzemeler makas veya cetvel olabilir. Ben cetvel kullanacağım. Makas yedekte kalsın. Öncelikle Play-Doh'umuzu kabından çıkartalım. Hemen çıkartalım. Kolaylıkla çıkartmak için Play-Doh'un kabını birazcık çekiştirin. Daha sonra da aşağı bırakarak çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ve kullanacağımız kadarıyla bir parça alacağım. Bence bu kadar yeterli. Kılını zaten gerekirse kapta duracak. Evet arkadaşlar, öncelikle bu görmüş olduğunuz Play-Doh'dan bir etek yapacağız. Öncelikle bunu dizleştirmeliyiz. Bunu oklava yardımıyla düzleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben açtım. Ve açtığınız kısım eğer bu yüzse arkasını çevirin. Çünkü arkası çok daha fazla düz. Şimdi bir şerit keselim. Ben dediğim gibi cetvel kullanacağım. Eğer sizde cetvel yoksa büyük cetvel, o da yoksa dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Yani makası. Öncelikle şöyle keselim. Tabii bu kadar kullanmayacağız. Evet, şeridimiz böyle. Şimdi kalan hamurları alalım. Çünkü bunları da birazdan kullanacağız. Şeridimizin bozuk kısımlarını, yani şöyle eşit olmayan parçalarını keselim. Eteğimiz oldukça uzun oldu. Şimdi birazcık daha keseceğim. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Deneyelim. Gerçekten çok uzun oldu. En iyisi birazcık daha kesmek. Tabii ki bu minişe göre boyutu değişebilir. Ama bu bir mast köpek olduğu için boyu çok da uzun değil. Evet, bu parça buna uydu galiba. İşte oldu. Tabii ki bununla da bitmedi. Şimdi minişimize yapacağımız şey çok kolay. Yeni bir şerit keseceğiz. Az önceden kalan hamurlar eğer bozulmadıysa bunları kullanabilirsiniz. Ama benimki ne yazık ki bozuldu. Ben en baştan yapacağım. Kalan hamurları birleştirdim. Şimdi bunu açacağım. Evet, oyun hamurumuzu açtık. Şimdi arkasını çevirelim. Ve bir şerit keselim. Bu şeridi eteğin şu görmüş olduğunuz kısmına sereceğim. Daha doğrusu birleştireceğim. Şimdi güzel ve kırışmamış bir bölümden kesiyorum. Tabii ki bu kadar uzun olmayacak ama yine de iyi olsun. Ve kalınlığı hemen göstereceğim. Çok kalın olmasın. Eğer çok kalın keserseniz zaten kesme imkanınız olacak. Ama çok küçük keserseniz kesme imkanınız olmayacak. Kalınlığı böyle olmalı. Şimdi fazla hamurları yan tarafa alıyorum. Ve şeridimizi düzeltmeye başlayalım. Öncelikle bozuk kısımları şimdi ise boyunu alalım. Hemen bakalım. Boyu birazcık kısa olmalı. Tamam. Şuradan ve buradan. Hemen deneyelim. İşte. Ama eteği çok sıradan görünüyor. İkinci yaptığımız şeridi tabii ki böyle bırakmayacağız. Elinize şöyle bir fırça alabilirsiniz ya da bir kalem. Ucu böyle olmalı. Ve küçük küçük noktalar koyacağız. Bunlar dilerseniz aynı satırda gidebilir. Dilerseniz de zikzak gidebilir. Ben zikzak yapıyorum. İşte.
Şeridimiz böyle oldu. Şimdi bunu buraya takalım. Dilerseniz ortaya da takabilirsiniz ama ben ucuna takacağım. İşte. Çok sevimli oldu. Şimdi ise ayakkabılara geçelim. Bu görmüş olduğunuz kestiğimiz parçalardan kullanabilirsiniz. Ben bunları kullanacağım. Ya da kalan hamurlardan da kullanabilirsiniz. Hemen bunları aynı boyutta küçük toplar yapacağız. Tabii ki daha düzgün olsa daha iyi olur. Böyle yuvarlayarak yapacağız. İşte hepsi hazır. Tam 4 tane olmalılar. Çünkü minişimizin 4 tane ayağı var. Şimdi hepsini geçirelim. İşte hazır. Dilerseniz kalan kısımlarını kesebilirsiniz ya da moda yaratabilirsiniz. Hadi bir minişimizi yürüyüş turuna çıkartalım. Oldukça çok sevimli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olursanız yeni videolarımızdan bildirim alacaksınız. Ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Bye bye.